Mbuya mono isaranse. Ritang'ani nkobaakera mbuya mono ase ogocha na komake possible Nyamira na Kisii baumerane. Gusii naroete ande tiabwo? Gete Gusii nere eye? Intogokwana twakwanire? Naki aria mwateba? Aya. Inche namwaigwa buna momaete namosinya ribokorokwa Ninkori North Mugirango. North Mugirango ne ne constituency eria ekoabugeria omosiki. Inwe mokorigia chibesa, intwe togasoa emesiki. Eh? Mokaira etaoni yanga yonsi. Lakini Nyamira baria motayemanyeti Ogende keroka gwaikire Nyamira. Ogende bosongo aria oike chogogo aria gwaikire Nyamira. Nyamira tari ekare egento getokoange na Cuba gose ng'ai. Noa tore nsaa. Esikimu aria Nyamira. Abanto bonsi tomenyete amo. Buna omogusii otobwate same heritage. Nagoka sana korora abang'ina ababwate ebitinge gochia Nyamira rogoro tari rahisi oranyore inki biasire gose babutoire gose bakure bono tibiri. Ekero omogusii tobwataine amo igo tore chinguru. Gento nkeiyo chiboundary echimbose ekiagera omogusii na omogusii, tari bo? Nonye chicounty in terms of management chire tofauti, lakini ekero ogocha na omogusii, omogusii na omonto oyomo. Buna bono tobwatane iga babere iga togende ase Ruto, tomotebi totagete eproject eye naende ntori korwa aa. Inki arakore? Lakini araigwe na nkosunyora na tore ngetakogoka ekiagera ntochi komosaba kende. Tari bo? Igo Abaswahili mbatebete kidore kimoja hakivunji chawa. Naende nonya nomogusii namaete bo obomo ne chinguru. Obomo obwo totaete kobekana amo ne chinguru chiaito. Ekiagera buna omogusii, mbuya twaisaranse amo, twagamba amang'ana 'omogusii, naende motwe ng'aki abana baito na abachokoro baito bakoba. Tari bo? Simba tari kera rituko tokoigwana buna nyomba abamura abo mbari korakwarwa sana lakini ekia banyamo aba abanto abamo nenyama yaikorire ki igo meaning enyama ere iga nabo egosungwa lakini nabo ego ekorwa naende mambia aye more amo mokoragera amo eh. Igo twacha kobakwania buna omogusii o Nyamira, tokwanie omogusii o Kisii County. Naende eye nero omwanso. Mambia next time tokomanya Nyamira. Moche delegation, moche bwane mpaka review. Erinde conversation yagenderera. Yes. Abange nabo mokogwa ng'aki, Nyamira abanto bono bakare abatindi kobua abande? Yaya. Egento keroo nekemo, politics of succession. Gete ngokonane eterm 2027, nsoe second term. Ekiabachire gopiima ekero bakomonyerera abande bagochia Banyorire ase ebaloti mbakonyara. Naigure? Bono baria bare bwango batabwati patience nabo bagoteba tiga tomo tomonyegerie aiga gose ntomorusie oo ntochie komosangia motwe. Lakini obokeene nobomo. Buna mwaigwa tuki tari konyegera. Naende tari gochia konyegera. Abamura bane nabatebirie boire inchuo, I think bariete ekiapo, inchuo tokwane. Lakini okonyora nabarabwo ebiasara bigocha chibesa ne chinyinge, tichikobasegeta. Genderera esegi. Ekero esegi ekogenderera chibesa chigocha, nabo ekorekana yabeire ebiasara ebiya, tari bo? Ebiasara bigokoa chibesa mbiria ebiya? Ebiasara bigokoa chibesa ore igoro ebiasara bitabwati faida? Togosieka? Tiga ebikarete efaida bakarora tiga togenderere. Lakini nkorengereria nere engaki y'omoerio, mbagochia gotema. Ekiagera nonya nigo origererie impeachment yarenge oo. Onye division 1 gegwansia 75, onye kobwate 70 igo division 1? Treasury yarenge oo. Igo impeachment yarenge ande. Ekiagera mbaigeti numbers. Naende ase ase chi by election twakora naye namente chinamba isato. Igo impeachment yare gokora lakini richiko ribwate gochenchigwa ng'aki egento getaraika esenate ofisi nere ebwente gochekia erore na emotion eye nebwate etreasury or not ribaga gosaria abanto chinsa. Eyio ase ababunge baria bagochenchia amachiko Nkobaproposerie naende onye omogabana gakoenda katore impeachment, abwende ane edibiri yaye. Ekiagera nere nabo okonyora saa ingine ase obe getaise korwa inche ngocha. Atabwate ebirengo eyio nabo okonyora buna ko buna koiyeria amate iga. Inche Ekiagera richiko riria buna okorwa Orwane ne chiminsa chiao chionsi, chibiti engiya gotigarera. Gose ng'aki? Ekiagera eserekari neyemo. Igo bonsi bagende konya bakogenda. Inche tindi mogeni aa, narigereria aria inse aria, nasomete itieri, nasomete itieri igaa. Nabo twakamenyekire, twaeta Ansari insa, twaeta Onyangesi, twasioka, twasioka Suneka. Eduka eyemo yarenge aria ekorokwa Nyati Bar, ogotira, kende nkiarenge aria. Eh? Nyati Bar. Omogaka naye okorokwa Monyancha iga abwate emesie emenge nere ngotoneria emesie. Igo tindi mogeni are, otatiga ntana gocha gocha motonto, naende namaete nenchera eye nere oo, ekoenda gochia Ogembo. Lakini bono namanyire, nimbe ngocha nakwanie May, na gavana Arati, ekiagera nere okoruga, tari? Korwa rero, Simba, togenderera omotwe. Ekiagera nachete korigereria. Ekero abanto aba ba United Opposition babwate abaseneta ang'e 30 na goeta, igo nonya na United Opposition obekeranie abaseneta baito babere igo baisanire? Baisanire? Nabo bagoita lakini rende ase eng'encho kesi getarenge oo, nabo nacha kobwenera ekoti. Lakini igo tokonyora twasaririe chinsa nenengo. Asante ase ogocha na ogotakarabisha Simba. Abanto aikio egento bakoborie otegerere. Christmas bataete. Lakini Simba bono iga nabo togwanchana ng'aki.